bonne année, meilleurs vœux, beaucoup de bonheur, Inch'Allah. Juste une dédicace à Ahmed Jabari de l'Angleterre. Merci Ahmed pour tous les commentaires. Sidali Bdawi Thanik, merci beaucoup. Yatikom Saha. N'golkom meilleurs vœux. Bonne année, Inch'Allah. La Qobel, Inch'Allah 2021. هذا إن شاء الله يخرج لنا بالصحة ولهنا. وفوالا إن شاء الله تكونوا ان شاء الله عام هذا اللي فات ان شاء الله يروح علينا وما نزيدوش كاع سي فيني اون نون بارل بلو. encore une fois ان شاء الله نقول لكم فوالا سي لا ديرنيير فيديو تاع اليوم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخرى. نقول لكم بقاو على خير. Au revoir, merci pour tous les nouveaux abonnés. Yatikom Saha, les anciens, je vous embrasse très fort. Au revoir, bonne année, meilleurs vœux pour tout le monde. Bonne année 2021.